Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Manúcor fañcé tíaibálla bóli añára ekkán cúñço cópno loiré zattargán cúru goijjí. Ei zattar yíanor nam óilde Al Arafat Foundation. Al Arafat Foundation hoóde ibá siríf uggúa cóngothón noó. Ibáye muhábbotor sáñte nizor zimmadari loi insániyotor ham goréde héndilla uggúa foribar. Giyé de 2 bosórot manúcor mukóttun háñci fúçaibállai sóçottu sóço, bóddattu bódda insániyotor hazot hissá ókkol loilam. Zerimma niki focá horir obábe fonná fori nofaredde fuaindóre focá diyóre modot gorá, ar cítor máze duk fadde endilla manúcore hombol diyóre modot gorá, ar etim, gorib, ocáhai maiyafuaindóre biyá di nofaredde endilla maiyafuain íinore biyár samana kini diyóre íbar mukóttun háñci fura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Tajmohol. Añí uggúa mozulum, añáttu baba nai, maiyó nai, kiyó nai, bicí ocáher. Añí etim óiyi yó. Añí báci gorí aiccí de yó. Bade añáráttu honikka nai, añára tuáñra zodi kiyó modot gorí faijjó tarálla bicí bicí cúkuriya, kiyamot foijjonto tarálla cúkuriya guzariyum, incállah taala. Onorá zeddúr modot goijjó, eddúr modot loi añáre, añí bicí kúci óiyi. Añáttu bicí kúci lager. Kiyólla añáttu kiyó nai de, kiyólla añáttu aijja duniyar maze tákkal táa foijjé de. Sai saman di no farir, bes tiañ foicá di no farir de, yíanolla bóli añí bicí sintar maze accílam. Ehón de asé, onorálla bicí cúkuriya gorír, alhamdulillah. Toi ze onorá zeddúr di faijjó, eddúr yían añár matá círorer, añí kiyamot foijjonto onorálla añí ki saiyum. Mani ki saiyum, tarálla dua gorát tákiyum. Onorá eddúr gorí faijjó, onorálla kiyamot foijjonto jari sóab fán, jari sóab mile fán, eddúr foijjonto añí dua, ki no, dua gorát tákiyum. Al Arafat Foundation, incállah taala, bicí bicí cúkuriya. Allah taala onoráre jonnotor maze biyasot dahál gorouk. Alhamdulillah. Cúdu añára Rohingya community re noó, Bangladecor huis community r manúcor musibotor maze yó Al Arafat Foundation e modot gorí za. Yá baade decór baire Filistinor Gazar maze Al Arafat Foundation or fokkóttun insaniyotor bortagan foóñsai diya giyé. Thanks a lot for our sister and brothers from Bangladesh. A special thank for Al Arafat Foundation in Bangladesh. جزاهم الله كل خير. We ask Allah to bless them. شكرا بنغلاديش. Añárar hás cúdu modot gorá noó, manúcor dilottú dua ar mukóttu háñsi fúça beggúnottúnoró boro power. Ar zendilla niki mehénnot gorér, Al Arafat Foundation or fúañre hás goré de báiyaindóre hás gorí dilottú cúkuriya ar becá becí dua. Onorár mehénnot noóile e sóforgán asán noóito. Aziya 22 tarík Januari 2026, Al Arafat Foundation or 2 nombor anniversary r din. Shukriya Al Arafat Foundation, Rohingya Community Humanitarian Society. And I am very thankful, and I would like to share my deeply gratitude to Al Arafat Foundation. Añára eddúr aiyóre ar ziraibálla nosair. Mustakbolor maze aró beci manúcor fúañre aró dhoóñr acá loi ar nizor zimmadari loi insaniyotor hás loiyóre muúmikká aguaibálla sair. Al Arafat Foundation hoóde íba insaniyotor ek thura for. Aiyón añára bekkúne miliyóre manobotar cókti diyóre duniyaré bodolai di.